Wah, mantap. Oke, mantap. Ai, viralko ini, viralko. Kau kasih ketawa gitu lagi.